Kegiatan pagi untuk pemangkasan rumput lapangan bola Persema, tepatnya di Kampung Maliuk.